Osuẹ o, osuẹ o, osuẹ o, osuẹ one. Osuẹ, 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 osuẹ one. Osuẹ, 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 osuẹ one. Wa do. Adighi o. Ẹhẹn, edian wa ye. Ẹhẹn. Damọ nẹ. Damọ. Ẹhẹn. Lani. Ẹ wa vbiẹ. Ẹhẹn. Dekẹe ya fẹ wẹ. Iran rhie igiyan dọ yi igho odọ. I wẹ ne iran ya nọ ẹdẹ ghe ọ gha mose. Ẹyẹn mwẹ ya fu ugbo. Utota. Ẹhẹn. Ne ọ do gu mwẹ kọlọ. Wẹ wa gie miẹn iye isobo. Iyayi igho khian ma. Okhian wa ma. Ẹmwẹ ne ima ta vbe ẹdẹrriọ, ẹ, ọ ya vbe werriegbe gha dee. I do ghẹ ẹre, u sẹtin bi gba mẹ, wẹ ye aro werra, vbene imẹ na mwẹ owa, ọ ma gba. A wẹ koko dọlọ iwan sunu. Iwan ne ọ sẹ vbe, ọ khian vbe sẹ vbe akhuẹ. Ma ma ka ta ẹmwẹ na ya fo nẹ fẹfẹfẹ ẹdẹrriọ. Ah. I wẹ ne u gualọ vbene u ru wẹ gha mẹ zẹ. Imẹ wẹ imẹ khian wa wẹ ma mẹ zẹ. Rhunmwuda wẹ ne u viọ emọ gha die owa. A mẹ zẹ ni, a o gbọ mwẹ, a o wẹ mwẹ. Irẹn zẹ ya, irẹn zẹ i gha da. Ọmọ nẹ, ọmọ ne ima ma gba gui, a ma gba van. I gege wa khuẹ owa rre. Wẹ, wẹ irẹn ọkpa, ẹ i ye ẹmwẹ ọre. Vbene imẹ na mwẹ ne ọ bu. Ẹko rhie ne iran yọ, iro, na do gbele mwẹ emọ ne I ye gbe ọkpa biẹ, rhunmwuda emọ ni, I tuẹ gbe otu ya kọlakọ biẹ. Ọmọ, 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 kọ wẹ ni kọ mẹ ọmọ ya khin. Ọ ma wẹ rriọ wẹ a khian. Rhunmwuda wẹ ne u viọ emọ gha die owa. Ọ ma khẹke dọ, iye ti talọ. Iye ti talọ. Ni mẹ khu amẹzẹ ne uvbi mẹ. I ta ẹre nẹ, I ta ẹre nọ ni, I ta ẹre. Ni mẹ khu amẹzẹ ne uvbi mẹ. Wẹ ta. Amẹzẹ ni, ọ gbọ mwẹ, ọ wẹ mwẹ. Ọ wa wẹ wẹ. Irẹn zẹ mẹ, irẹn zẹ mẹ da. Ọ wa wẹ wẹ, ma kẹ mwẹ. I, ọmọ, a ma gua gui, a ma gua fa, ighẹ wa khuẹ wa rre, ighẹ te uwu egbe. U, okhuo i biẹ mẹ. Ọ rre owẹ ra biẹ, wẹ ya do okpẹ ne u biẹ na, wẹ hẹ. Ya. Ẹ o. A, okọ ẹ, ọ vbe wọrọ ikun. Awa, mẹ ta ẹre. Uwa mẹ zẹ, rẹn mẹ ọkpa nọ. Oko mwẹ. Ghẹ, deghẹ u ma miẹn uwẹnmwẹ kpataki, zẹ ẹwaẹn ne ẹyẹmwẹ ni tẹ. Ghẹ, levba, do a rrie owa. Ẹgbẹrẹgbe la emwa, ẹgbẹrẹgbe la emwa. Wẹ ne I tama wẹ. Gie a gha okaro, gie a gha okiekie. Ọkhọ, ọkhọ. Dokpa. A ni tie yu egbe. Ẹo, iya. Ma uwẹ ọgba guan. Iye ma ẹo ọgba guan. Vbene a i go yi wọ na. I ta ẹre nọ, I ta ẹre. Ye, okhuo si mẹ miẹn uwẹ yi. Lahọ, lahọ, lahọ. Ẹ i van. Miẹn mwẹ ye okhuo si, ma miẹn mwẹ ye okhuo si, mẹ wẹ mẹ tama uwẹ. Mẹ na mẹ sẹ ma na kpa uwẹ, mẹ vbe nian do. Ọmọ ẹvbo rriọ o. Lahọ, mẹ vbe do ghẹ wẹ, uwẹnmwẹ kpataki, ẹ uwẹ ta. Ẹmwẹ ne u ta mẹ rre obọ ba. Mẹ ku ye ẹmwẹ ne uwẹ ta, I wa kue yọ zẹ. Wẹ a ghe mẹ khian. Wẹ wa ma gbe wa, wa ma kan na. Emwi ne ọ na mianmian o, eke ne ọ na bi wa na vbe biẹ. Emwi ne ọ ya bo ba ghi ma o, ẹbo ghi ma ghe tọ ya wa. Igwe, igwe. Sia, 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 sia. Oya, baba. Ya te ma, ọna, kotio. Baba, de gue muẹn. Iwẹ he ghi kue, ẹmwẹ nọ a, ẹ khua mwẹ. Ma gu mwẹ gue muẹn sẹ owa. Aye baba. E baba, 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 ọyẹ. Mẹ wẹ tie ra. Ẹ, u ba ẹku. Wẹ, wẹ, wẹ. A gha gbe. Vbọ sunu? Mẹ dẹn rrie owa ru mwẹ, mẹ dẹn. Rrie owa? Mẹ dẹn. Ya mu obọ wa usẹ vberriọ, ne erha mwẹ na tie emwa sẹ, ẹ i re ọ te ka ye, Osa kpari irẹn ọmọ ya kọn gha miẹn okhuo, ere ne ọ rre owa ọsẹ. Amẹzẹ, vbọ sunu? Wẹ ghi họn ne uwẹ dẹdẹ ye ugbo, ha? Wẹ wa miẹn amẹ, a mu egbe ugbo vbe owa, owẹ wa rhie unu. Lẹ ya mu ogidi ne ọ rre evba ne u kia rrie ugbo. Lare, wẹ wẹ, de ugbo ne Amẹzẹ rrie? Ẹ, ugbo ne imẹ rrie, ẹ Amẹzẹ rrie. A wa rẹn vbe uyo khama mwẹ. Ẹ wa rrie. Amẹzẹ, vbọ khin? Vbọ sunu? Ẹ wa wa. Amẹzẹ. Amẹzẹ. Vbọ sunu yi? Ọma, Amẹzẹ, ẹ ghi ye ugbo. Jẹzẹ khẹ mẹ te rre, erha ne ọ rre evba sẹ ya ye ovẹn. Wọn. Ọ bẹghe unu nẹ. Yo. Ọba wẹ da nẹ. Ẹ, wa ma u dare ni kue ni tẹvbe kere ma wẹ. Ẹ, de ni koki kere, do e gha gie ma. Wẹ wo wẹ lare, ighẹ wẹ. Edo. Ẹ, Ugbomọsi, emwi ne I tie ruẹ ban, lahọ, ẹgie sọn nọ o. Rhunmwuda ẹgbẹe gha bibi, ẹgbẹe ọre bibi, vbe levba sẹ evba. Ebe ne ọ wanrẹn, ọ kha sẹrriọ wẹẹ, u gha ghe obọ ne ọ ya ruẹ rhie abe Osanobua, u fian fua ne u gha vbe rhie abe. Nene, ire ne uwẹ zẹ na, I ma eke ne ọ rrie, I ma eke ne ọ ke dee. Du mwẹ mwẹ vbe orhiọn ne uwẹ ne u tama mwẹ, wa gbe ẹre owa, rhunmwuda ne a je na mẹ ma khiẹn. I wẹ ne Amẹzẹ lele ne iran die ugbo ban, uwẹ rẹn. Emwi ne ọ si okhọn rre vbe ne a je na mẹ ma rẹn. Gu mwẹ guan ni eke na rrie vbọ. Ẹ i mẹ khian tama uwẹ na. Ẹmwẹ Amẹzẹ vbe uwẹ. Amẹzẹ, vbọ sunu? Vbene I ya mina mẹ vbe ya rhirhi ovbe, I fa ruẹ ma ye obọ mwẹ yi. Azọn, mẹ kere kere. Brother, vbe aro yẹn ye obọ mwẹ gbe rua, keghi ọmọ ni gha rrie. Vbe ọre, ne a do miẹn wẹẹ, ẹdọkpa kẹdọkpa, u do gha re, obọ mwẹ ya gbe yi, ẹwẹ ne I kha. Ha? Amẹzẹ ọ vbe uwẹ? Ẹ, I wa sẹ ne obọ ẹre da mwẹ. Ẹgun ẹn wẹ ẹgun ẹn mumu yeye, obọ ẹre da mwẹ. Uwẹ kere ẹre ya rrie. A wẹ ma ẹghẹ ọtẹn. Imagbe, u ma ọmọ ni bun, ọna kpa, ẹ i gua gbọn mwẹ, uwa gbe yi rriọ. Uwa gbe yi rriọ vbe. Ẹvbo wa gha da, ẹkhu gbọ wa da, ọmọ kpa na. Imagbe khian ye obọ ẹre wọ rria. Ugo wọn la wẹ gbe a? Ha? Emwi wa wẹ a? Imagbe. Ọna. Wẹ wẹ a? Iyẹn khian ghẹ na wẹ ti mẹ ba. Wẹ tie, ye ko fẹ ko gua gua, ọkẹ, ọkẹ, no, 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 no. Ọ na fẹ ko gu mẹ gua iyẹn khian ghẹ na. Ọmọ ne uwẹ biẹ, wa ye obọ wẹ gbe wa rriọ vbe. Wẹ wẹ a? Iyẹn khian ghẹ na. Wa o yin wẹ gbe wa ya. Wa, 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 ye ba no ba. Ọna ghi ọgọ bọ. Ọna ghi ọgọ bọ nuẹn. Imagbe. Imagbe. Ẹvbo wa dee, ẹkhu gbọ. Wa gha dee, wa gha dee. Imagbe khian ye obọ ẹre wọ rria. Ọ khian ye obọ ẹre wọ rria. Ọ khian ye obọ ẹre wọ rria. Ọ khian ye obọ ẹre. Iya, iya, ọni erha Amẹzẹ. Erha Amẹzẹ, ẹ fi ẹre. Ọghi, ẹ fi ẹre. Ọghi, ọghi. Amẹzẹ, I mu evbare ye evba. Evbare? Iran wẹ dee. Ẹ ye ugbo, igari na bu vbe nodẹ. Ẹ na khian. Wẹ wa khuọghe ẹki. Okay. Ne ọ kpa ẹre owa. Kevbe a rre na rrie evbare ni. Wẹ tota ne uwẹ rrie evbare. A yan evbare. A yan evbare. Evbare ra, evbare yuẹ. Ramẹzẹ, vbọ sunu? Kuọmọse, uwẹ wo ya ru mẹ ya. Vbọ sunu nẹ Ramẹzẹ, vbọ khin? Ẹhẹn. Uwẹ mu ekpọ gbe ekpọ gie ọfimẹ ko. Evbare ne imẹ ghẹ wẹ mu ka Amẹzẹ. Ha? Wẹ mobọ sunu na ne ma Ramẹzẹ, gu mwẹ tama wẹ. Emwi ne ọ zẹ gbinna vbe ukpo, ẹmwẹ wa din otọ wa. Ọkpẹn wẹ ne tama wẹ Ramẹzẹ. Erha mwẹ, ọ ma evbare ne I ye mwẹ dẹ. Ọ ma evbare ne I ye mwẹ ne u tota ne u gia rrie evbare. De ọ yọ evbare na mẹ, gẹ, u gha ghe egbe a ọhọ owa na, u gualọ eke rhie Amẹzẹ a rrie. Vbe egbe ọhọ! Egbe ọhọ! Amẹzẹ, iguẹ mwẹ, ọ gha gbuẹ, di nẹ rinmwian. Wa lẹ egbe ọhọ uwẹ tobọ uwẹ. Khama iyuẹ ne u gualọ eke rhie ruẹ gha rrie, vbe rhie Amẹzẹ, egbe ọhọ vbe, egbe ọhọ! U ma rẹn ovbi ọ, u ghi rẹn ovbi ọ na. Wẹ, wa vbe iguẹ, wa miẹn ọ. Ne ma a zẹ ne uwa re, uwa khian kpa. Ọ wa mọ. Amẹzẹ, I wẹ vbe ọ mobọ sunu vbe owa na ne imẹ ma rẹn? Iye ma rẹn, wẹ ya wa wuọ mwẹ. Erha mwẹ ne ima te gba guan nẹ eva na ọ ye. Ne ọ i wa ye na, ya sẹ gbe uyọn mwẹ ne iyọn, te ya i wia suẹ ye. Ẹyọ nọ ya wa bẹghe mwẹ ye, ma emwi ne ọ sunu. Egbe na ya wa. Obọ ne okpia na ya gu mwẹ guan vbe ugbo. Egbe agbọn ma werriegbe ọhọ. I gha lovbiẹ, irẹn vbe lovbiẹ. Mẹ wẹ ọmọ nọ ne iran mwa, ẹ i rẹn si mwẹ na. Ne irẹn mu vbe obọ, dọ ye obọ rhie bu vbe ọkhia, ọ ma gie ẹre. Iye wa yọ ne kha nian. Wa ya ha. Amẹzẹ mwẹ, mẹ ọ biẹ ọ, gha wo wo, gu mwẹ guan. U tia. Iye, Iti. Ya do bu a die ra ya ma ya lọghọ ye Iti. Ya mu obọ wa usẹ vberriọ, erha mwẹ na yi tie emwa sẹ o. Ẹ i re ọ te ka ye, Osa kpa ghi rẹn ne ọ ya kọ gha miẹn owo, deghẹ ne ọ rre uwu unu rẹ ọ yi sẹ. Erha mwẹ ne I gha rrie evba, ẹdẹ ọkpa gbe ẹdẹ Osa gbe. Lahọ, ghẹ gie obọ kobọ sẹ vbe ovbi ẹre gba mwẹ, rhunmwuda ima ye ghi iran bọ owa na. Erha mwẹ ne I gha rrie evba aro buẹ o. Lahọ, ghẹ gie obọ iran gba mwẹ yeye, ọ ro buẹ. Ba Amẹzẹ la ni. La ni ọgbua. A rre ke wẹ ye. Ẹhẹ, ẹmwẹ wa da rre a. Mẹ vbe wa wo wẹ Amẹzẹ. Igho wa vbe ne okhuo mu biẹ mwẹ. Eni wẹ ya gbe uye, uye na wẹ ya mẹ ni gbe. Lẹfa wa. Ramẹzẹ. Ramẹzẹ. Ramẹzẹ, wa ye suẹn. Yayi. Wa yayi zẹ. Wa do le gbe tie vbe Ramẹzẹ. Iwe ne ra vbe tie wẹ mu. Akhia. Ẹrú wẹ ni na ra nọ ẹn egbe. U gha wu. Ọ gha nọ wẹ, wẹ na tie wẹ Ramẹzẹ. Amẹzẹ ọ wọ biọ. Awa. Ọ wọ biọ. Awa wa. Ọmọ ẹ bá mi akẹsùn àti yẹn. Tó wọ biọ Amẹzẹ. Imu gbegbe mẹ. Ọ wọ biọ, wọ biọ Amẹzẹ. Iwẹ ne ra gbu ẹ. Iwẹ ni uwa kẹkẹ ni a dee. Nọ wa, nọ ma nọ wa. Ẹguẹ nọ. Ẹguẹ ni nọ wẹ Ramẹzẹ ẹguẹ nọ. Ọ ma vbe nọ khin na. Nene Amẹzẹ mẹ gha rhie ẹkpa. I gha rhie ẹkpa, ne u na gie egbe ọkhọ mwẹ. I gha rhie ẹkpa. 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 Nọ miẹn a ye. I gha rhie ẹkpa. Ẹ na vbe nọ ru mwẹ. Ẹ na vbe nọ ru mwẹ. Kọmọ sẹ, tu miẹn emwi wa. Wẹ, te nọ ru. Tu miẹn emwi wa. Wa ru, wa ru, wa ru. Emwi ya ru. Emwi ya ru. Igbe ni uwa kẹkẹ ni a dee. Wa, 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 ya kẹmẹ. Ọ miẹn emwi ru. Ẹvbo! Ẹvbo! Ke ẹkpa! Ne ọ ye tie vbe Ramẹzẹ, ẹvbo khian tie wa ni, ẹvbo khian tie wa ni mu ẹrinmwi. Wa miẹn ke ọ na kpa o, ne ọ ni ye tie vbe Ramẹzẹ, ẹvbo gha gbọ wa ni. Ọ gbọ, ọ gbọ ẹmọ. Ẹmọ na kpa sẹ wẹ na tie. Ẹmọ na sẹ wẹ na go. Ẹvbo khian gbu wa. Ẹvbo khian gbu wa. Ẹvbo! Ẹvbo! Okpia na guọnọ, ne ọ rhirhi Wa. Gee, Imagbe. Vbọ sunu na? Iran nọ, emwa ni viọ khian. Okuemọsẹ vbe ovbi ẹre nọ. Iran ma ke gbe ọghọ mwẹ. I wẹ ne iran kpa mẹ vbe owa, rhunmwuda I ma ni ghi iran bọ owa. I ma ni ghi iran bọ owa o. Vbọ sunu ne ẹ gia tama mwẹ na? Vbọ sunu? Ẹ ọto, I wẹ ne ghẹ te ivbi erha Amẹzẹ, ghẹ imẹ ọ biẹ Amẹzẹ. Ẹ imẹ ọ biẹ Amẹzẹ na. Ọ wa fo. Ọ fo, irẹn vbe rrọọ yeye. Ogieva mwẹ. Ne ọ biẹ ọma nọ, a nene oko kẹ, ọmọ ne Amẹzẹ ọ wọ biẹ. A wa wa, ẹ i mẹ. Ẹ i mẹ yeye, I mwẹ emọ vbe ni bun. Ne ọ ru mẹ vbe akpa. I mwẹ emọ vbe, ọkpakua. Lare, Imagbe. Uwẹ ọdayọn. Wa i na wẹ emwi ọdayọn hẹ. Wẹ ọkpa ọrẹ ẹvbo na. Ọkọ mwẹ wa vbe gha kua. Te ne ọ ghi ẹvbo ẹmwẹ na yi. Uwa kuẹn ra? Oko, ẹmwẹ wẹ wẹ a mu yan na, ẹmwẹ ne ọ wẹ. Ẹ khama wẹ ne uwẹ mu ẹbọ gbe owẹ. Ẹmwẹ dẹ ya wa. Gha khian, wẹ gbọdọ unu ẹnẹ. Wẹ gbọdọ unu ẹnẹ, wẹ do awi mọde, wẹ wo wa. Imagbe, wo dunu wẹ, wẹ ti gbọn nẹ. Ẹ ti wẹ nọ ye ne rhe sọ ga ha na. Wẹ ti gbọdọ unu. Gha khian, uwa ma ga, uwa ma wẹ, a ma wa ti gua ẹzẹ do ave. Wa o, wa gbọn. Wẹ yo wa nẹ, lọ do wa ẹzẹ do ave. A khian odan. Erha uwẹ ne uwẹ tie ni ẹbọ nọ. Ẹbọ nọ. Erha imẹ. Erha imẹ. Ẹbọ nọ. Erha imẹ. Ya uwa dọ bla tẹ. Erha ya tie wẹ mu. Unu gba dọ dia gbọsẹ. Erha uwẹ ọ bi mẹ. Emẹ. Erha uwẹ ọ bi mẹ. Abẹghe rẹ imi. Erha uwẹ ọ bi mẹ. Abẹghe rẹ imi. Ikhu ẹdẹ muẹn. A khian odan, Daniel mama. Wa zagha ma, ọna ma ne gbẹ na. Imagbe. Erha mwẹ gha rre evba. Wa miẹn. Ẹ wo. Ne ọ ye ke vbe erha mwẹ sẹ. Wa gua gua, ma na mwẹ gha rre evba. Ẹ wo. Wa o ye o. Gọmwa, gọmwa. Ẹ bẹghe ẹre, mẹ kpe ọnii nana. Ọ biegbe. Ọ na biegbe, ya yo na biegbe na nian. Ẹ biegbe, ẹ biegbe. Ge, ge, ge. Ọna mwẹ ne ọ mu o. Gọmwa. Ma wọ biegbe. Oke, ọkpa. Mata. Ughe. Oke, ọkpa. I ya gbuẹ nẹ. Ha? Ladian iran gbuẹ mwẹ do wu yọ mwẹ obọ o. I wa kpe ọnii pi, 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 u gba ọmwa. Ọ wa vbe gu gie ọkpa, ọ wa gha ọmwa yanyanyan. U wa mudia imọto a dee. Madam, na ọ ghe te imọto a ra eba, iran kha ghe irẹn do lẹfian imọto. A wi gua gbọ mwa. Madam, madam. De emwi ne uwa ho na, vbọ sunu, a na miẹn imọto te de sẹ eko ne u ye, ma rẹn. La ye ghẹ gui lahọ, lahọ eni ye sẹ mwẹ, la ghẹ. De ne u ye, de emwi ne gia tama ọmwa na, tama mwẹ, a ma ta lẹ egbọn mwa, ẹ miẹn iyobọ. Vbọ sunu? Iye, I ma eke ne I rrie, I ma eke ne I ke dee. Ne I ke gualọ ọmọ na, aba na do yọ ọmọ okhuo ọkpa na ya gbe mwẹ orhu. Erha wẹ ne I rhie ẹre owa rre, ọ wẹ ghi ovbi irẹn, I ma emwi ne ọ khian lu nẹ, I ma eke ne I rrie. Eyo ye. Ẹwẹ, ẹwẹ, Ivie, Ivie. Ivie, a i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Ọnii wẹ a wa wu ba wo rhie ọmọ ye owa rre. Ijọ na ma sẹ na wu ba. Wẹ a do wu ba nian, ọmọ ne u ruẹ rhunmwuda ẹse osi ne wẹ khian wu ba na nian, ọ do a rhusẹ. A ru vberriọ, a si osi gbe vberriọ ni, utọ mwẹ rrọọ. Wan, ẹdẹ ọvbehe, lahọ, ẹdẹ rẹ egbe wẹ gbe vberriọ. Wan. Wẹ sẹ, driver, wẹ sẹ. Lare, lare, lare. Owẹ ni vbe ọ wan sẹ hẹ? Ẹ, ọ khin vbene. Ọ wan nẹ. Driver, the card me now. Miẹn, madam. Madam, miẹn, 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 miẹn. U do ya address do gualọ mwẹ vbe Ẹdo. Wan, wa dee, wa wẹ ni wa gba dee. Mọ, kpagbe, kpagbe, Osa diguẹ. Brother, call. Lare, lare. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kpagbe, kpagbe. Wẹ sẹ. Ọ wa confuse okhuo na. Erha mwẹ na yi tie emwa sẹ o, ẹ i re ọ te ka ye, Osanobua ghi rẹn ne ọ ya kọ gha miẹn uwu, deghẹ ne ọ rrọọ uwu unu rẹ ọ ghi sẹ o. Vbe a ghi rrie, vbe a ghi rrie vbọ, erha mwẹ wa mu mwẹ rrie, vbe a ghi rrie vbọ. Amẹzẹ. Ma. Wa vbe ma? Iye erha mwẹ nọ. Ogiemwa gie ọghe na wa vbe rre. Ọ na wa gbe ukpọn mwẹ ya kugbe, ọ na fi egbe mwẹ, wẹ sokpan ikpa. Ọ wẹ na i zẹ. Erha! Fa tie ọghọ mwẹ na! Fa tie ọghọ mwẹ na o! Erha mwẹ wa mu mwẹ rrie. Ọma, ọma. Igbọnmwẹ Osanobua nọdẹ vbe rrie Ẹdo, na wẹ a sẹ ọghe Osaẹtin. Ẹ na miẹn okhuo ọkpa, I ghi gu ẹguae ne ọ sunu vbe owa. Ọ na rhie ovbi ebo ọkpa mẹ, ọ wẹ ne ima vbe wẹ ya bu irẹn gha die Ẹdo. Emwi ne ọ khian ya wẹ ru nẹ, I ma rẹn. Iye, mẹ he ya vbe ọguọmwadia dia. Wẹ wẹ ọguọmwadia ma ma sẹ ne uwẹ je na, ne erha na i khuẹlele ka, khuẹlele ka, khuẹlele udo na. Uwẹ ọguọmwadia ma ma sẹ na. Te ọguọmwadia wa ye uwa eke ne u ye. A vbe miẹn ọmwa ne ọguọmwadia vbe ma. Osanobua vbe wẹ ọguọmwadia ne ọ vbe ma wẹ egbe. Ukọmọ suọ wiwi iran gbe. Vbene ọ na mianmian o, eke ne a na gbe ivba na vbe gbe irẹn. Emwi ne a ya ẹbo rhọkpa ghi ma o, ẹbo ghi ma ghe tọ za vbe owa. Bọ ẹkue, bọ ẹkue. Ma, vbe a ghi rrie vbọ o. Ọ i feel mẹ ye ladian wẹ. Vbe a ghi rrie, vbe a ghi rrie vbọ o. Erha mwẹ wa khu mwẹ rrie, vbe a ghi rrie vbọ o. Ọ gha rẹn iran ban. Osuẹ de vbe inu uwa ye okpantẹ, I khian yọn. Osuẹ de vbe inu uwa, I khian siga. I khian yọn, I khian yọn, I vbe ta. Abokhian. Osa ghi zẹ ugbo ma gbua. Wa ye ugbo ayo, wa ye ugbo ayo, wa ye ugbo ayo. Ẹsọn ne agbọn ya gha re kherhe kherhe, isekha wa fian okotọ na wa te hia mu. Osuẹ. I gha vbe da, I gha i da nẹ, I gha wia. Osuẹ mwẹ mu egbe ugie gie sẹ. I gha mu egbe ugie ọ ye vbene ọ zọ lua gha mu egbe ẹko gie sẹ. Mẹ nọ Osuẹ, a wa. Ọmọ a khian kpa owa rre, ọ khama ivbi ẹre, ọ wẹẹ, I ma miẹn da, I de banbanbanbanban. I gha miẹn, ọ khian rria vbe. Hey! Ọmwa na wẹ ne imẹ ghẹ da. Ọ si wẹ rhuẹ unu. Sokpan ọ si wẹ ma wa rhuẹ unu fẹẹrẹ ayọn. I da o, ya da ya si. Osuẹ o, Osuẹ o, Osuẹ o, ayọn wa si ọna yu ẹgbe. I gha da nẹ, I gha wia, I gha da nẹ, I gha ku, I gha da nẹ, I gha ghọghọ, ọ gha khọn ẹtin mu bẹrẹ. Ivbi ugbo bẹ na suẹ ye emwa. Ne I vbe ya ke ugbo rre sin, dọlọ wa fi egbe werriẹ, emwa ojeje. I yayi ighẹ uwu, ọ khian miẹn ọkpa yan rrie otọ. Ọ ma de vbe ya sẹ ọghe ya ẹgbẹ, eke na zẹ osusu. Osusu ọ ghi gbuẹ vbene u ye na, u lo odẹ ne osusu la. Igho rere ẹ i mwẹ vbe owa na, u ye ya sẹ osusu fo. This girl, I want me here. Me, Osuẹ, ya da wia. Sokpan ne ọ ye vberriọ re. Osuẹ o, Osuẹ o, Osuẹ o, ayọn wa si ọna wẹ gbe. I gha da nẹ, I gha rria. I gha da nẹ, I gha ku. I gha da nẹ, I gha ghọghọ. Ọ gha khọn ẹtin mwẹ obẹ rre. Osuẹ ne okpia. I se kere o. Ẹ gbogbo. I ma wẹ ne u wa sa. Wẹ ne u da, ẹ mọ sa do ẹ. Tinẹ, tinẹ. Osuẹ de vbe inu mu wa ye okpantẹ, I khian yọn. Osuẹ de vbe inu mu wa, I khian siga, I khian yọn, vbene I khian yọn o, erriọ vbe ta wẹ. Ma miẹn, ẹbọ ne u gha tie vbe idio owa ruẹ ne ẹ dia. Seniare. Ẹdẹdẹ ma hiehie. Eni ni gu mẹ rre owa ni, iran emwa, a ye ne I ya yin vbe egbe, emwa tosi wẹ miẹn ni. Eni zua, eni, iran khian khuo ya khuo rre ni. Amọ wo yi ne u khian ta ẹmwẹ ọvbehe, amọ kue rre owa. Aro ghi mẹ. Mẹ ghi mwẹ okhuo. Ya. Mẹ ghi mwẹ okhuo. Ne uwẹ ghe ghe ọ gu imẹ rre owa ni. Uhunmwu dan, igbeagia ne ọ ma ma, ẹ ọ gu imẹ rre owa ni. Te uwa gui a? Ẹo. Ẹhẹn. Mẹ gui. Ọ wa sunu. Sokpan, emwi te a mu fi ọre, ẹ ọ ghi do. Emwi te a mu fi ọre. Wa yọ ni khare. I ya ye uhunmwu ọvbokhan Osunde. Osunde o. De nọ khin vbọ re? Uwẹ ukpo ne ọ wu ghẹ ukpo na yosi. Emwi te ni ye ogbọn ọkpa ni gha rre evba, ẹ i kha na. I yerre nẹ, uwẹ wẹ I ma ye iku ni. I ma rre owa. Aye. I ma ye iku ni. U ma gele a rre owa. I ma ye iku ni. Ma miẹn vbe iya egbe iran gha wa kpaegbe. Wa danmwẹ emwi ne iran ya wan egbe. Ọ wẹ, Adamu fiọe! Adamu fiọe! Te ọ di gbava? Ẹ, gbava. Ne ukpogiẹ a, ọ wẹ, Adamu fiọe! Emwi te ni kẹ ye wẹ, a wọlọ! Ma gbe. Ozuẹ. Okhuo ni nẹ, ne a ya sa amẹ ne ọ gu imẹ rre owa, ẹ iran ghi wọlọ ẹre vberriọ. A dẹ mi nu ẹdẹ kẹ ye ye. Okhuo ne ọ gu imẹ rre owa ne a ya sa amẹ, ẹ iran ghi wọlọ ẹre vberriọ. I ya yi wẹ, ne u na rre owa na, u mwẹ ne u ye obọ ru, ọvbokhan ọrriẹ evbare nuẹn, u mwẹ ogbo, u mwẹ ogo. Una vbe ghi rrọọ yeye, emwi ya fẹ ne ọ sunu gberra, uwẹ yeye ya, ọ sunu ya fẹ ye uwẹ gbe. Mẹ vbe emwi ne I ru nian. Ẹ ki mẹ do na. Imẹ mu ye odaro, imẹ do na, ẹ ki. Ẹmwẹ ya fẹ ne I wa tama wọn, ma miẹn wan ne rhie yọ. Ẹ vbe agbọn rẹ. Akhian, wẹ ne ọ mu ẹbọ gbe ọvbokhan. Osuẹ. Baba ọ la wẹ gbe, baba ọ la wẹ gbe. Osuẹ mẹ. I wi baba ọ la wẹ gbe, do ọ ma la wẹ vbe avọn na, te I dia khọ ota rẹ. Owa, oghọghọ yọ. Ọdafẹn igbeagia. A wọlọ, a wọlọ, ọdafẹn a wọlọ. Ekhue mu, u ya ni yan owiẹghẹ. I ma gbe, ẹmwẹ wẹn, mẹ ne ọ te ne egbe mwẹ ma wọn. Ẹ, wẹ too far. Too far. Zagha vbe agbọn, ole kẹkẹ. Wa zagha. Owa. Ẹmwẹ wẹn, mẹ ne ọ kpokpo kpokpo do tu owa nọ. Ghẹ, wa mu ẹro vbiẹ. Irun ne ọ ma rre uwa ọna nia, ọ wa kan bẹ. Osuẹ. Ọ wa kan bẹ. A khian abẹlulu. Ugbọrọ, soso rọ. Mu kẹkẹ otọ, mi ya fẹ, mi su ẹvbo nuẹn ya ya. Zagha vbe agbọn. Zagha, gha wọ ẹvbo. Ye na so mẹ ya wẹ bọ. Akọ vbe gba. Madam, kọ. Iran je. Kọ. Iran o. Vbene a vbe kpọnmwẹ Osa. Kọ, amen. Iwẹ vbe vbe dia. Iran sa wẹ si. Iran o. Kọ. Da ma ka ye wẹ. Sọ ẹ. Ije ẹgbẹ, I wan ni rhọkpa. Idanyo. Ẹ o. I wa vbe da. Ẹ wẹ. Yẹn na. Yẹn na, a wa mose o. Da nọ ikhọ na, da wẹ fọfọ yẹn khuikhui. Erha nọ. Oh, my dear. Madam. Emwi ne I tie wẹ ba. I wa sẹ owa dẹ wa vbe ye aro ẹre da ọmọ ma gbọn hia. Ma ni ikhuo na, erha ima sẹ ye ẹmwẹ ọmọ. So, ne I wa obọ tie wẹ ba na nẹ. U gha miẹn ọna ọ mu owẹ na rrie obọ wa kọ. Ah? Ẹwẹbo. Ẹwẹbo. Wa zẹ ye. U wa sẹ vbe egbe. Ẹwẹbo. Mokho, mọ vbe guan nẹ. Wa miẹn ne ọ mu aro vbe uwa yo. Ẹye. Ya yi wẹ erha vbe kue. Ọnii ọkpa, vbe a wẹ nẹ na nu, ne da ko sẹ ọmọ na yi wa. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ide. Osa wẹ sẹ, Amẹzẹ na khu vbe ikue ma ya kọ vbe Ẹdo. Ẹvbo ebo nọ ghi wa rrie, evba ya ọkpa nọ ghi khian use. Iwe dagbo kpabọ na do da nọ biẹ ma. Osa wẹ sẹ, Amẹzẹ na khu vbe ikue ma ya kọ vbe Ẹdo. Ẹvbo ebo nọ ghi wa rrie, evba ya ọkpa nọ khian use. Osuẹ, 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 osuẹ wa. Madam, ma miẹn emwi la owa ba. Passport ne ọ gu mwẹ vbe owa. Ẹ i ya ghe deghẹ ọ khẹ owẹ na. I wa sẹ ba nian, like lucky woman. I wa sẹ ba nian, picture ni ọ kpẹ a wa khian, lu ma ba rọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye. Ẹ o, agbegba bo sa ti wẹ na, ẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ o, Osanobua ru emwi ya na vbe agbọn na. So, wa rhie a rrie owa. Wa ghi gbe a dee. Wa kẹkẹ ne u ya werriẹ guan. Wa vbe rhie ibude ne ọ kẹkẹ wa vbe rhie. A vbe mu na yọ egbe o. Ọ ghi winna ni eva wa. Wa wẹ ya miẹn uwẹ sẹ mẹ kẹra. Iye. Ya wa tota. Ẹ o, my dear, ẹ o. Wa jo wa, u ka miẹn erha nẹ, erha vbe gu ẹre ma vbe rhie ibude kherhe nuẹn. So that ẹre vbọ ne u kpa. Iye mwẹ agbọn mwẹ tama ẹn. Ẹ o, ẹ lẹ ẹvbo ebo vbene. Vbene ọ tama wẹ nẹ, wẹ ne u gha, ẹmwẹ ne ọ rhirhi gu ẹre guan, ọ khian ya ru nẹ. Ọ wẹ tota ẹmwẹ, u tota ẹmwẹ. Ọ wẹ mudia ẹmwẹ, u mudia ẹmwẹ. Ọ wẹ ghi ne ọ kẹ na kpa mẹ zẹ obọ nuẹn nẹ. Wẹ sẹ ye mwẹ. Erriọ vbe miẹn ọmwa. Ẹ, la ọmwa dan wẹ gu ẹre guan, because ẹmwẹ ẹvbo ebo, a ma kpa vbe owa na, iran na gba kha wẹ ne ọna khian sẹ evba nẹ, ẹmwẹ na vẹ ya ghi iran ne wa yin sẹ. Vbene kẹghẹ na ghi kpa vbe ọ ghi ye. U, emwi ne uwẹ ghi rhirhi tama rẹn, ọ khian ya ru emwi. Iye mwẹ ya, wa wẹ laghe do ghi laghe khian. Wa wẹ laghe, ọ wa wẹ ọ khian koko gba ro ẹvbo ebo, I guẹ mwẹ evba. Ọ gha rrie, ẹ yan ma obọ. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ma do sẹ owa. Ọ yẹn mwẹ sẹ mwẹ. Ye ya na mẹ ra. Wẹ sẹ. Osuẹ de emwi ne u mu wa, I khian yọn. Osuẹ de emwi ne u mu wa, I khian siga. I khian yọn, vbene I khian yọn, erha vbe da. Ugha ran wa vbe khin, ọfian. Ọ ma kpẹrẹ da ya mu ẹre na, ọ fian gbe. Ya wẹ mẹ ne sẹ udo wa, tọmọ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Tọmọ. Ẹhẹn. A nu rhie a gẹghẹ mẹ ne ẹko a khian. Ẹhẹn. Eni gha gẹghẹ ọre kẹkẹ ne imẹ rhie ne uwẹ. Ikpọngie nọ, ọ ghi a gẹghẹ nọ. Inu emwi na na wẹ daba. I da sẹ a ne vbe sisi ga ba ẹre. Ọkpa ne a wẹ mianmian wẹ ka mwẹ mẹ gho. Ya wo de gbere, ẹ i khian na a nọ ni. Ayọn na. Ẹ? Iye Osa mẹ de, ẹ ya miẹn igho ne I ya mu ẹki. Ẹ i ghe ọfian. Vbene imẹ vbe ya miẹn uwẹ igho wẹ na nian, vbene uwẹ vbe ha sa nẹ na nian. Erriọ a vbe ya si igho mwẹ ya fẹ ne ọ rre, ọ gha gba, I rhie gie iye Osa mẹ de ọ te sẹ usẹn ki nọ dee. Epa, u miẹn wẹ wa ta, nene ayọn wẹ vbe da vbọ. Ẹ tama mwẹ vberriọ o. Ẹ tama mwẹ vberriọ. I gha da vbọ, ọ wọ wẹ ne I da. Ma viọ esiga eva mẹ ne a khian. Wa sa mẹ. Ọ ma kpa, ọ ma kpa. Wẹ viọ eva, wẹ viọ eva mẹ. Ne imẹ gha khian, mẹ ke mẹ zẹgiẹ rrie, mẹ a wẹ egbe ye vbe rrie emwa na. Wẹ rẹn ghi mẹ fo vbe emwa. Ọnii ọ vbe si ne uwẹ tama rre wẹ, erriọ u ka vbe da ayọn mẹ, uwẹ ni vbe viọ siga na nian. A i vbe yọ na gbọ kan vbe. Epa, viọ rre vberriọ, ẹ mẹ fo ma, mẹ vbe rre ban. Wa rhie igho mẹ o. Ya, vbe a werriegbe rre. Ẹki na na do agbọn mwa kan vba, a ye emwi vba, a ye emwi ne ọmwa nẹ na, mẹ mu bọ. Mẹ khian mẹ, ọkhọ mwẹ de hia, ọkhọ mwẹ kpolo hia. A nọ mẹ. Eva kha re. Wẹ viọ eva, ẹ. Wẹ sana mẹ. Ne I ya lodẹ. Osuẹ de vbe inu uwa yo kpantẹ, I khian yọn. Osuẹ de vbe inu uwa, I khian siga, I khian yọn, I khian yọn. Osuẹ, u khian yọn na tu dẹ. I khian, I vbe da. Ọ da mwẹ nuẹn. Ọ vbe di mẹ ne uwẹ. Iye wẹ a ghi mu mwẹ gie wẹ, ọ da ne ghẹ yọn mwẹ, Osuẹ gbe ẹgbe. Ivbi ẹvbo hia i vbe gie mẹ khian vbe ore na wẹ ugbugbo ẹ okhuo rhirhi ye owa wa yo. Ugbugbo ẹ i yo. Osuẹ, ukpọn ne u rhuọ. Vbọ ru ẹ? Ekhue mu. Ekhue mu Osuẹ. Emwi ọ da. Soja ne ọ ma si ni igho ne ọ khin ne u ya ukpọn wa, ne ọ ya wẹ ne I kie rre ne u nu họ ba ukpọn. A khian. A khian. Ọmwa ne emwi gbe ẹgbẹ ma. Ọmwa ne emwi gbe ẹgbẹ ma. Osuẹ, Osuẹ, Osuẹ. Nene miti, de baba egbe miti wa ru wa do odọ ni. De ne ọ ya ma sẹ mwẹ. Wẹ. De ne ọ ya ma sẹ mwẹ. Ma ma sẹ wẹ vbe. I wa vbe ukpọn vbene ọ ba mwẹ ọviẹn, te I ghi ho ne a lo. Osuẹ, emwi gbe ẹgbe. Ẹ ma nọ ehe ne emwi na gbe ẹgbe na. Lare ogun khama wẹ vbe ya rhie wẹ ye owa ẹ. A ya sa mẹ, a deghẹ u ma rẹn. Bọ la wẹ gbe. Ẹ rọn bi mu. Ọ wa khọn mwẹ. I da ayọn na ye ẹko mwẹ ne ẹvbo ya na. Igho mwẹ ya dẹ. Ne ọ kan wẹ rọ. Osuẹ, I da ayọn a, u khian. I khian. I wa vbe da. Ne ọ wẹ. I gha da nẹ ghi gha wia. I gha da nẹ ghi gha ku. I gha da nẹ ghi gha ghọghọ. Ọ gha khọn wẹ tie mwẹ obẹ rre. Ne u dẹ na ya mẹ zẹ, I na rre ekpa ke nọ, u de nọ. Vbọ rre yi? Mẹ wẹ ko. Ti mẹ ne ra vbe rre khian. Ọ wẹ wẹ ne I vbe viọ ayọn vbe ẹvbo ẹdẹrẹ rhunmwuda le. Ẹ na viọ rre, wẹ wẹ rre ọmọ, ọ suọ ọmọ. Rhunmwuda erhunmwu iye ọmọ ẹ gbọ ọmọ. Ọkhọ, ọkhọ na nẹ. Ah, ọ khian vbe a rrie na, a ye erhunmwu suẹ. Nene ayọn mwẹ vbe ọna khian. Iran le erhunmwu wa kha, wa kha nọ. Mu egbe, mu egbe fo nẹ ya. Ọ mu egbe nẹ na ma. Ẹ ma khian ya le erhunmwu. Osa wẹ sẹ, Amẹzẹ na khu vbe ikue ma ya kọ vbe Ẹdo. Ẹvbo ebo ne ọ ghi wa rrie, evba ya vbe ọkpakọ ne ọ ghi khian vbe ose. Iwe dagbo kpagbo kan do dọmọ biẹ ma. Osa wẹ sẹ, Amẹzẹ na khu vbe ikue ma ya kọ vbe Ẹdo. Ẹvbo ebo ne ọ ghi wa rrie, evba ya vbe ọkpakọ khian vbe ose. Osuẹ, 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 osuẹ wa. Amẹzẹ, diguẹ. Ma wa oku ẹzọ vbe egbe o. Isẹ o. O diguẹ nẹ. Ogun wa tun mu. Erha mwẹ ne I gha rre evba, emwi ne egbe mwẹ fẹfẹ wa dee. Erha mwẹ ne I gha rre evba ghẹ ayọn, ghẹ vbe, ne imẹ ne I ma gbe rrie guẹ. Irẹn ne ọ ghẹ Ẹkomọse. Ọ wẹ irẹn rhie ovbi irẹn rrie ẹvbo ebo nian. I wa ghẹ ẹvbo ebo. Erha mwẹ ne I gha rre evba, a vbe ya le evbare mẹ, ne ọ ya le evbare mẹ ni. Erha mwẹ ne I gha rre evba, u tie ẹre mu. Ọ wa gha vbe din vbe rhie ẹvbo ebo gie mẹ ne I ma gbe. Ọ wa ni u tie ẹre mu. Mẹ ne I ma gbe gha vbe din. I na vbe rhie ẹvbo ebo ni, u ghi so da sẹ mwẹ, ne I ta ẹre ogie a ye. Amẹzẹ, ne ọ mwẹ kpaegbe ne u gia khian. Iye la, ne u le erhunmwu mẹ la wowo. Ẹgbẹe ra ọma na ma wẹ ye ọmwa vbe ima ma. Ẹgbẹe mwẹ a wa ma wẹ, mẹ ọ biẹ, ẹ i na re wẹ, a sun irẹn. Erha na re wẹ Amẹzẹ, a sun irẹn gho mwẹ, agbọn mwẹ ọ khian wa ma wẹ, I gha le erhunmwu. Ya mwẹ ne u gia khian. Ya unu wa mu egbe ne u gia mu ọkpọ na lele. Wa khuo la khuo le vbe agbọn. I vbe erhunmwu wa gualọ. Wa bẹghe erhunmwu ne uwa, dadu wa rrie ẹvbo ebo. Wa zagha. Mẹ rrie ẹvbo ebo, ọ rrie ẹrinmwi. Wa gbọ na ni, wa gbọ, wa gbọ, wa gbọ, ye, ye. Do a sunu ẹghẹ, wa sẹ gua fa, wa ma ọghe mwẹ o. Ọghe mwẹ o. Deghẹ ne u khian ya sẹ dia. Ya do egbe rre vbe dia, a gu ye vba, gu ye vba kere. Ẹn, ne u ghẹ vbe rere rre. Ya rre, ya rre. Ẹ ke na ka vbe rhie ibota nẹ vbe iba ẹre. Aye. Rhunmwuda na ne ọ gu mwẹ wa ghẹ Okumọse. Ọ wẹ ovbi ẹre rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo? Amẹzẹ, ọ wẹ irẹn rrie ẹvbo ebo? Ọ wẹ irẹn rrie o. Iye rẹ keghe. Ẹvbo ebo gha wa vbe gu Amẹzẹ. Ọnii ne ọ ghi miẹn avbe yo. Wẹ avbe yo. Iyo gbe. Ọnii ne fuẹn ni. Isẹ ghi vbe gba ẹtu vbe na nia. Isẹ gha wia gbe iran vbe odọ. Ọ ka mẹ a? Erriọ nọ, isẹ gha wia gbe iran. Ah, isẹ gha wia gbe iran vbe odọ ni. Ọ ghi rhie ẹre imẹ wa rre, egbe ọ khin mẹ. Ide o, a miẹn ẹko, a miẹn orhiọn ọkpa ne ẹvbo ebo ni guan. Mẹ vbe tama ẹsẹ rriọ wẹẹ, ọ gha fe ne ẹghẹ ya fe mwẹ yeye. I gha vbe wu ne ẹghẹ ya re mwẹ, I wa. Erriọ nọ. Mẹ ye obọ mwẹ vbe ye otọ nẹ. Amẹzẹ i te do fe, sẹ eke ne uwẹ fe sẹ, ẹ te uwẹ ye fe khian. Ẹ sẹ eke ne igaba gia sẹ yi. Vbe ẹfe uwẹ. Akobẹ gba wẹ nẹ. Vbe wa ru, u wa die owa. Ya yi wẹ, rhunmwuda uwẹ, mẹ na kpan khian kẹdẹ, kẹdẹ yọ gha dee. Ẹhẹn, ya, Akobẹ gba wẹ nẹ. Idobọ ghi rọ ni. Dọmọ na. Urere rẹ o. Enọ na mianmian o, eke na na gbe evba na vbe gbe irẹn. Emwi ne ọ ye ẹbo rhọkpa ghi ma o, ẹbo ghi ma ghe tọ zagha uwa. Edogun, wa rrie. Eya zoghẹ, ọse mwẹ gha kua. Agbada ni mwa mu ye otọ ni, khian sokpan ni dẹka ni, ọ miẹn mu yọ. Vbe ọ te ladian vbe unu na, a mẹ ọ vbe du wẹ nene agbada na ye mwẹ otọ, ne I miẹn yọ vbe owiẹ na. U mwẹ eke ne u rrie, u mwẹ eke ne u rrie, u gberra ẹmwẹ. Yobọ yi mẹ gberra. Yobọ yi mẹ gberra, ọ wẹ ti ni mwa na rhie otọ ni miẹn yọ. Emwi ukpa dee na, ne a gbe ya dẹlẹ ukpọn ni vbe iran. Uwu mwẹ ẹghẹ ne u khian ya dẹ ne ọ guẹ. Vbe mu agbada na rre ne I mu ye uwu owa, u te mu wẹ o. Uwẹ o. Yo, yobọ yi ukpọn na. Yobọ wa kẹ mu yo. Yobọ yi ukpọn na rre gie guọghọ baba na. Do a kẹ mu yo. Do agbada na ọkpa ghe, e mẹ vbe agbọn vbe mẹ ni. Kene agbada na, I vbe rhie ọvbokhan obọ erha mẹ. Sudi ẹvbo. Mẹ vbe oni vbe uwẹ vbe rhie ẹvbo, ukpẹ na wẹ ne u mu rre na ya sẹ emwi. Yo, yobọ yi. Yobọ yi. Aba wọ. U vbe to rhie. Yo, yobọ yi. U vbe to rhie. Ije kun a guọghọ. Ya kun a guọghọ. U vbe to rhie. Ikan. Ya. Osuẹ. Awa solo na. Ọnise wa ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Iwẹ na khia. Ọnise wa ẹwẹ. Iwẹ na khia. Ivbi mẹ ya khẹ ba. Avbe ni ghi nọ rre unu rre odọ. Usun ẹre vbe nọ. Ena ma bugbe. Mẹ ọ wẹ tọ ọmọ mwẹ, agbada gu na khẹ mwẹ vbe uhunmwu ukpo vba, ẹ i na mu yọ. Mẹ ghi wa ladian, ẹ wa ko lele mẹ o, wa tama ukpọn ye ukpo ẹre, wẹ ne I mu agbada gu na ni yẹn. Wẹ agbada gu na yẹn, wa ma ye otọ ni, a ya sẹ ukpọn ni vbe irẹn na wẹ o. Agbada gu ọkpa rẹ mwẹ vbe agbọn vbe mwẹ emwi. I vbe rhie ọvbokhan obọ erha mwẹ, I na gu ikue, ọ si mwẹ ba. Ọnise! Erriọ wa sẹ na. Erriọ sẹ. Yo gun rhie obọ yan ukpo rre ne uwẹ vbe tọ wẹ. Gele o, ẹdẹ ẹkan, mẹ ọkpa rre otọ, mẹ ọkpa rre ukhunmwu. Emwi ukpa vbe dee ne agbọn ya dẹlẹ ukpọn ni vbe iran. Ikan, ọ ma miẹn abẹbo ya gba abẹbo. Ọ gbe mwẹ ba o, ọ gbe mwẹ ba ghi kan. Erriọ wa sẹ. Erriọ sẹ. Osu erriọ sẹ. Wa la rre wa, wa la rre wa, wa ghẹ viẹ. Wa ghẹ viẹ, wa rrie owa ne uwa ya winna ẹre. Wa winna ẹre. Wa ya la wa, wa la ko rrie mẹ, mẹ, mẹ na tu wa, wa la wo rrie. Wa nọ rrie ye wa gbọ. Iya ta nọ, imẹ vbe ya uwẹ, imẹ vbe dagbo ta nọ, imẹ ya yi nian. Nunu wa ya kue. Ẹ kue, ẹ kue, nu ma yi nian. Ẹ kue, ẹ kue, ẹ kue. Ibà bọ́lá wẹ̀ gbé. Ghẹ yi lo mian, ọ ma gie ọmọ ibiẹ nẹ. Ẹ o, wẹ mẹ ẹghẹ ọmọ abun gbe igho si ọgbọ mwa vbọ. Ha? Lare kan, deghẹ u ma ghi ho ne u biẹ da iran. U rhie ọvbokhan mẹ, ne I rhie gha rrie owa isi vbe gba rrie ọba, ne iran ru emwa ma rẹn. Ẹ o, ẹ khuọnmwi o. Mẹ ma kha ghe ọ khuọnmwi. Iran gha gie emwa ma rẹn ma rẹn. Ọnii a tie family planning. Ya ye uwọn na nian. Ẹre osuẹ. Ene na ya fẹfẹfẹ ne u talọ nẹ, na ẹmwẹ mwẹ. Ma miẹn vbene uwa miẹn iyoghi iwinna vbe lọ sẹ na, a na wa miẹn wẹẹ ebi ro nẹ, ọ gha wa lovbiẹ, ọ ghi wa rhan obọ rhan wa siọn siọn siọn. Vbene na ye emwi rhọkpa, ah, mẹ Ẹmwẹ ne ọ ya aro ghe erha mẹ ma khin. Ọnii nọ wẹ okhuo ọdọ mwẹ gue, ẹ i ghi nọ na. Ọvbokhan vbe okhuo ọdọ mwẹ gue. Iya, de ne imẹ i ta ne ọ khian si ẹzọ na rẹn? Ha? Wa ọ khama mwẹ vbene uwa ya yin ẹvbo uwa, ọ wa lovbiẹ erhan uwa, wa ye siọn siọn siọn. Ọnii nọ wẹ opura. Ọmọ, ma ga vbe yo. Opura. Osuẹ, fian mẹ gbe rhie mẹ. Ọnii sẹ, ọ wa ta mẹ, ọ wa ta mẹ, ọ wa opura. U mẹ kenu ye. U mẹ kenu, u mẹ kenu. Ijogi, u fian mẹ gbe rhie mẹ. U gbẹrẹ ma, akua, u mẹ kenu ye. Ijogi, Ijogi, u fian mẹ gbe rhie mẹ. Ẹkpa. Ẹkpa, ẹkpa. Ijogi, u fian mẹ gbe rhie mẹ. Tule, tule, ama, mọ bu te wa, a de mọ bu te. Kene hia ni ya je, ne ọ ni wa mẹ zẹ ne ọ vbe gba koko ne baba. Eni Jesu ma ya mu esu gba. U ya mu egba vbe kene ọ ni ya je baba. Mu egba, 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 mu egba. Kene ọ ni ya je baba ne baba. Iwẹ ne u ya mu egba. Odọ yo, owa yo, kene ọ ni ya je, kene ọ ni ya je. Mu egba baba, mu egba. Azẹgbele ọkpa vbe mu egba, mu egba. Erhunmwu ghi nọ. Ẹ a ku ẹre vbe owa na rẹn na, ghẹ tu leru. A ma ghi ne esu yi. I ma na ghi ne esu. A ba wẹ ba vbe okun wẹ a zẹ. Ẹkọ nẹ, ọ i yayi. Eki mẹ, ọ i yayi ne imẹ. I ma gbe vbe dọghe ọvbokhan ẹre, usa nọ zẹ. I ma gbe, I ma gbe rre evba. Vbọ ghi rre? Dọghe ọvbokhan o, ọ ghi oghian Osanobua. I gha gu irẹn guọmwa. Ẹbọ, ẹ tie sin. Ẹbọ tie sin. Ya ma kọ. Mẹ, eru dai. Ọ wa na mu, ọ mu wẹ ghe nuẹn si. Ivbabọ ne ọ la wẹ gbe na. Ma ene. Ivbabọ ne ọ la wẹ gbe. A i nọ wẹ wu, ne ọ ke kọkọ ma wa. Nana, ọ ghe ọba mwẹ re. Ọ ghe ọba mwẹ. Ọ ghi wa ye na, na mẹ zẹ nọ imẹ ya kpa rrie ẹvbo ebo. Ẹ i na mu ye erhunmwu, erhunmwu na na mwẹ. Ajare. Damwẹ nuẹn. Lare nuwẹ ne wa kẹzẹ nọ ẹko gia wu na, na ma nuwẹ nian ne erhunmwu gbuẹ vbe agbọn. Wẹ ọ yare ne ọ rhie ọmọ ye ẹvbo ebo, ko mọ si. Mẹ nẹ. Ẹ i mẹ ọ yare ne ọ rhie ọmọ ye ẹvbo ebo. Ne ọ ma rhie ọmọ ye ẹvbo ebo, ọ gha vbe yo, ne ọ rẹn vbene ọ ye. Ugbẹn vbe izẹ gẹbọ gbele ẹvbo ebo khọkhọ, ọ ma rẹn. Mẹ ghi ladian yayi ne I ya gba ghe mwẹ. Ugie ọre mwẹ vbe owa. Mẹ na ẹvbo oghugbe a. Ugie ọre mwẹ vbe owa, na gha vbiẹ. Na gha vbiẹ. Gẹrẹ. Gẹrẹ na kpa, ẹ, ẹ, ebo, kpa, ẹ, owa na. I ma yo ni de gbe ẹvbo ebo. A ma wo tu a fi yan mẹ zẹ owa na. Wa. Kpa ẹ. Mẹ na wẹ ro mu na. Wa kpa ẹ zẹ, wa. A sua ye, a ku vbe gualọ yọ. Tama wẹ. Ye vbe kha. Hey, hey, hey. Hey. Baba Osunu. Baba Lohin. Ewu, iye mwẹ ka. Baba, iye mwẹ ka o. Iye mwẹ ka wu. I, Baba, iye mwẹ ka tu wẹ nọ a? Ọtẹn mwẹ wa ghi gaga mọ. Baba, mẹ ma rẹn. Baba, ovbi igbọma hin, ne ikpẹn ne ikpẹn ru vbe ima. Ẹmwẹ vbe mwẹ gọ iye mwẹ ovbi Ẹdo, vbene I na mwẹ na mwẹ ovbi Igbo. Vbene iye mwẹ uwa ya bẹbẹ ne Ẹdo mwẹ bẹbẹ ne uwa ya khuẹnrẹn ni erha vbe ma he ni Igbo vbọ. Ovbi Igbo ma wa khin, hei, yẹbẹka. Ee, u wẹ so. Iran dẹ wẹ, e u Chineke God, ẹ i gbe zẹ ni. Ee, yẹbẹka. Yẹbẹka ba mwẹ gbe. Ei, wa vbe ivbi mwẹ. Ivbi viẹ. Wa mu, wa khian mu ni ba ni odọ yẹbẹka. Wa ya mẹmẹmẹ, wa wa khian ni ba ni odọ yẹbẹka. Go ya wa sẹ evba. A wa wa kakabọ a viẹ ne ọ ma viẹ. A mu evbare na, a gha mu evbare ni wa wa mu vẹ, I gha viẹ ne uwa. Baba, rhunmwuda evbare wẹ na wẹ iye mẹ ka ọtẹn wẹ nọ. Good morning, good morning. A gha rhie odọ ni nọ, mẹ viẹ, I wa ẹfe baba. Eba na egbe. Baba, ọ i mẹ vbọ, mẹ wa kakabọ viẹ. Sokpan a han sẹ evba, u ye mwẹ rre. Afianma rrọọ ni, mẹ wa kakabọ viẹ. Eku ẹdẹ muẹn, Ọ mẹ evbare dan, iye a guẹ vbe owa, u viẹ, ọ sẹ egbe evbare nẹ nian, sẹ mwẹ la wẹ egbe. Ọhọn, I gha viẹ, ma, ọhọn, unu wẹ ya viẹ, so wẹ wẹ, ọmwa egbe mwẹ na, ọ ma ka wẹ, wẹ vbọ. Ọ ma, wa miẹn viẹviẹ nian, wa ya viẹ vbe da ye mẹ ka. Ọhọn. Unu da ne iye uwẹ vbe mwẹ ẹsẹ ne ọ gu iye uwẹ kọ vbe fian vbe nẹ. Wa lẹdẹ vbe, lẹdẹ vbe lẹdẹ, iye mwẹ ka guọghọ. Elekele kanguagi. Okanguagi o, elekele kanguagi. Okanguagi. Erha Emeka. Ọda mwẹ. Ikọ, vbene a khuo yi? Eu, ovbi erha mwẹ nọ o, eu, ọdẹ mwẹ ne okhuo ọ ye mwẹ ga ma mẹ gbe. Ikọ. Ei. Mẹ ma ka ẹdẹ vbe ovbi igbo wẹ khin vbe ẹvbo na. Vbene evba sẹ evba, ne ọ wu na okhuo, okpia ẹre nọ. Ẹ ye mwẹ ka wu, erha mwẹ ka wu, ọmọ ọkpa ya ghe ya ya ghi wa la, oi, erha mwẹ ka. Lẹrẹ gua, lọlọ ina mi, erha mwẹ, erha mwẹ ka wu, ya ya ghi wa la, lẹrẹ gua. Wa ghe ẹ ye mwẹ ka, erha mwẹ ka wa wu, erha mwẹ ka wu. Wa bi erha mwẹ ka wu la, akua. La ma nu ta mi ya. Okpẹ eri biẹ kẹrẹ ke biẹ si na la wo wo na miẹn evba esi wo vbe ni ya. Eu, erha mwẹ ka. Wẹ te ro wẹ ẹgbọ ẹre nẹ, iran le mẹ ẹgbẹ ne ọ zẹ vbene a ru ẹdo, ọ na bi wẹ a dee, ọ do rhie evba. Ẹvbo te rhie vbe emwa wẹ ne iran ghe, a te ẹgbọ ẹre do khama iran. Vbene a na miẹn na ọkpa ofẹn ẹgbọ ẹre khin, ikan, mẹ a sẹ owa iro wa. Ẹvbo wẹ ni do mudia evba na, ẹ vbe ẹgbọ ẹre rre. Vbene wẹ na miẹn ku wẹ ku wẹ ẹgbọ ẹre wa i khin. Wa de evba yi, mẹ rrie owa. Ẹ o, Akua, uwẹ i. Ẹ o, ya wa, wa, ne ọ wu na, wa sumọ. Ẹ o, Akua, imiẹka ne I wa yi gbo ne egbe wa kẹkẹ ọmọ mwẹ. Ọmọ mwẹ, la wa, ọ sumọ mwẹ ne uwa. Iye kpakpa egbe wa, wa ghẹ ivie wa gia rrie owa. Ukiọ ba nẹ da, ukiọ ba nẹ da, emwi ne I gha rhie ne uki na ba nẹ da o. Na ba nẹ dẹ gbe, ukiọ ba nẹ dẹ, ukiọ ba nẹ dẹ, emwi ne I gha rhie ne uki na ba nẹ dẹ o, na ba nẹ dẹ gbe. Kọe. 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 Kọ, u nẹ mwẹ owa. Ẹi te gualọ okhuo ọkpa, Iyamẹzẹ. I sẹ uwẹ vbe odọ iran wẹ ne I gberra ghe ototọ vbe dia ghe vbe ẹhẹn na nọ. Yayi ẹvbo rhọkpa? Ẹo, ẹvbo rhọkpa, ẹvbo rhọkpa ye. Mẹ Iyamẹzẹ. Ọ Iyamẹzẹ. Ọ wa Amẹzẹ, ọ wẹ khian gu ẹre guan vbe 2 o'clock. And the network rre dian na. Wa gie uwu ima vbe do receive ẹre. Emwi Amẹzẹ. Oh, Osanobua wẹ sẹ, Osa ni ga wẹ sẹ. Ii, Osa nẹ ye khue mọmọ mẹ ga o, Osa nẹ ye khue mọmọ mẹ ga o. Oh, wẹ so ire. I gha zunu ga egbe, da gbogbo emwi. Vbe a na miẹn vbe Ẹdo, I ma kẹnẹ je vbe Ẹdo. Wa tu rhie park. U rhie card mwẹ na ni, Awole Bank. Iran mu wa rrie owa. Wẹ sẹ ọmọ ne ọmọ, wẹ sẹ. Ọ, la wa nu gu vbe rhie vbe. Ẹ ma vbe rriọ. Wẹ sẹ ọmọ. Ya rre. Ẹ na gha rre gha tama ma vbe a koko gba rrie Ẹdo. Okay. Kọ, wẹ sẹ ọmọ. Dagbo gbọvo gha fi otọ ne ọ biẹ ma. Osa wẹ sẹ, Amẹzẹ na khu vbe ikue ma ya kọ vbe Ẹdo. Ẹvbo ebo ne ọ ghi wa rrie, evba ya vbe ọkpakọ ne ọ ghi khian use. Iwe dagbo gbọvo gha fi otọ ne ọ biẹ ma. Osa wẹ sẹ, Amẹzẹ na khu vbe ikue ma ya kọ vbe Ẹdo. Hello. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Igho wa rre emwa. Idemu nẹ. Hello, Amẹzẹ ni hin. Ee, kọ mi mwẹ, kọ. Kọ ye, laghe sa ye. Egbe ra wẹ. Eo, kọ mi mwẹ. Kọ ye. Erha mwẹ vbo yi? Erha. Ma vbe ọ wi ma vbe gba deba, wa vbe ga ọ wi ye ghi vbe dee. Ọ wi ye dee. Wẹ vbe nọ wẹ emwi yẹ. Ye ma ye fi werriẹ. Ọni, Osa khian fi ẹre werriẹ. Ẹvbo nọ ni mẹ vbe ye na ye nọ, ma ta, ovbi ẹre, ọni ma miẹn wẹ ne irẹn wẹ miẹn aro nene. Wẹ se. Ivie ne sori, wa ba koko wa hẹn wa ya kọlẹ sẹ. Ọmọ sẹ rọ wẹ ne erha mwẹ a fi. I, ovbi imọto gie ra? Ẹ o. Ije ire je, ire je sẹ ba e. Egbe na ya guan nọ, ọ vbe mu gu mwẹ. Wa mi ro wẹ, u ya ya gbe la. Keke, gọmọ, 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 uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ ọmọ. Uwẹ sẹ orinmwẹ Osa, ọba gha fi ọgbuẹ, owẹ ne u ya je ẹvbo ebo khian do ya vba mwẹ. Uwu mwẹ yeye, igba suẹ. Uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ orinmwẹ. Baba yo. Mẹzẹ. Ciao, ciao. Mẹzẹ, ọ ma ghi guan, ọ ma talọ jẹ ọba, ọ nene ọmwa wẹ ciao, ciao, ciao. Okay, you know, tu e gha tu wẹ ni, e gha tu wẹ khian zẹ mẹ. Mẹzẹ, khian zẹ kpọ mi wẹ, khian zẹ kpọ. Ọ ma ghi guan. Iran nẹ vbe odọ ni, orere. Ọkọ tẹ nẹ vbe odọ. Ye wan yọn. Ee, ovbi mwẹ. Urhu ẹre rhian wa, ọ ghi sẹ vbiẹ. Rhian kua vbe ọta. Urhu ẹre rhian wa gbe mwẹ. Ya, iwinna ne ọ ye emwi ne rhie ma. Irẹn mwẹ mwẹ nẹ. Eni khian sẹtin ru na mwẹ bọ. Iran wa do ya agbọn mwẹ khian ne ọ wan ẹre. I, owẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Ya Mẹzẹ. Kene uwẹ rhirhi la wẹ i wa mu ẹkpẹti lele. Wẹ vbe kie ẹkpẹti ne uwẹ gia ghe ne Amẹzẹ ne ovbi ima viọ rre. Oko. I, imoto Amẹzẹ mu gue, u na wa vbe a mu lẹ. Wẹ lo. Ma uwẹ gba mu nene ẹkpẹti gia. Nene imoto mẹ ọkpa ẹ a mu gie. Vbọ kan wẹ uwẹ na? Ya. Oko. Osanobua, Amẹzẹ mẹ gha ma. Egbe gha ọkhọ. Wẹ ọkpa biẹ ya. Ma uwẹ ọkpa biẹ. Amẹzẹ do mwẹ ni. Ikolu ni gha ye. Egbe gha rran wẹ sota. Ah, ẹdẹ ni gha wa gia bẹghe, ovbi Amẹzẹ ni a ma o. Kugba kẹghẹ ya ye vbe ọmọ ni. Isẹ. A gbogbo mi ọkọ rre. Isẹ. Isẹ o. Wẹ kie ẹkpẹti ne u gia ghe ne ọ rre uwẹ re. Ẹ na ta na, wẹ kie ẹkpẹti ne uwẹ gia ghe ne ọ rre uwẹ re. I gha kie, vbe afan nọ yi na. Ẹ mu ẹre ma ba, iwẹ ni ta yọ ni ti wẹ na do kie ẹre. Ya. Ẹ, gu vbe a ti ya ma kọn rre ne ọ do ghe. Wọ rrie. Jare, jare, jare. Wa wo ye. A ti ya ma kọn rre ne ọ do ghe na Amẹzẹ biọ. La ọghẹ che yọ egbe. Ma wa gba bia. Arre mẹ mẹ bia, la ghe te yọ egbe. Ghe te yọ egbe wo egbe ni. Wọ yọ na. Ẹ kie ẹkpẹti na ne u gia ghe ne ọ rre uwẹ re. Ẹ mẹ mu ye ma ba. Iwẹ ni ta yọ na nẹ keke. Wọ ba lọ wẹ na. Mẹ ka mu ẹ mu kie ya. Mẹ a ya so yin a mu ẹ bi, ẹ uwẹ. Gbẹfẹ ko. Eya. La ye mẹ fi otọ. Wẹ a fi ọgia, mẹ a fi ọgie. Ọyọn yi, wẹ ko wẹ. Ne ọ wẹ ọ i rhie nuẹn. Ya. Ukpọn, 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 ukpọn. Na ma, na wa ma ni mẹ. Hey! Ya Amẹzẹ. Mẹ gha sẹ na, I na họ ẹre yọ nẹ, ẹmwẹ gha rre uma. Mẹ gha ha yo rre vbe ẹvbo. Ah, ẹna vbe ne I gha rre evba, a gba aro vbe ni o, a gba aro vbe mẹ. Ọ wẹ ni wẹ viọ ni gha khian. Ra Amẹzẹ, ibo bi ibo ba mẹ khian jọ. Ukpọn na rhuan ni, ẹ i mẹ viọ eban. Iya, ni mẹ viọ eban, iyọ ni ya hiẹn egbe. Ne I kẹ ya sẹ agbada, I gha yọ. Ọ ma ẹwẹ, ẹwẹ. Amẹzẹ wẹ irẹn vbe rhie igho yọ, igho ne ọ rre ọ ghi vbe vbo? Iya, ọ rhie igho rre. Mẹ a fi mi ya fẹ ghe, mẹ ọdafẹn ne ọ yan wa. Igho gu ẹmwẹ. Iya. Ra Amẹzẹ. La ẹ gha khian, mẹ gbe emwa gba mwẹ. I ghi vbe tie Iyamakọn rre ne a viọ nẹ. Ọ wẹ gha khian, wa ru tie ẹre, mẹ ọrọre ne ọ keke ne iran rrie nẹ. Iya. Vbe gui. Oko mwẹ. Mẹ ọ biẹ ọmọ, Amẹzẹ ni mẹ ọ koko. Ee, vbene I khian yi bobi boba ẹ. Ọ sẹ ghẹ a ta. Ya, wo na yọ agbọtẹn. Iyamakọn, Iyamakọn, Iyamakọn. Mẹ ọ khian rhie emwi ne Iyamakọn, tie ẹre gun mwẹ. Gbe a na ọmọ ni sota. Ah, ọmọ ni khin. Mẹ ọ tie wẹ. Amẹzẹ ne ọ rinmwẹ mwẹ. Emwi ne ọ viọ gun ẹre obọ ruẹ na, u gha miẹn imọto ne ọ mu gun mwẹ. I na wẹ ne I rhie ọna nuẹn vbe ọdugbo ya le erhunmwu nẹ. Bọna. Wẹ rhan ẹn. Eduọsi. Ke ẹvbo ebo gha dee, ọ na rhie Eduọsi, ọ na rhie yaya ru, ọna ma vbe rinmwian ayọ. Ee, wẹ gba koko gha yọ rhunmwuda ekhọe owa gua. Ekhọe owa gua. Ee. Amẹzẹ na te do kpa emwa na, egbe imẹ a na lobi, a na si ẹre. Ee. Ne I wẹ ne I tama ruẹ. Wẹ yo, wẹ wa nene ẹvbo ebo. Mẹ wa vbe yo. Ya wa vbe khian, u kpa gbua nọ. Wa miẹn, emu ajọ. Iyamakọn. Iyamakọn. La, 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 Olise, don't worry. Dare ya mẹsẹ, dare ya mẹsẹ. Ya, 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 Christ. Gẹdẹ ya, ẹ wọ ta ẹbọ ni rhie emwi nẹ. Ẹ na rhie emwi, na rhie emwi. Wa ru wẹ ni a, ya gba yọ. Ọ wa fo. Ẹ nu rhie nẹ gu mẹ ghẹ. Ga khian khian ya fẹ a wọ ta. Wa zagha vbe agbọn. Wa re mu ma re zagha. Mẹ, Usuẹ, awa. Erha ne a ma na mẹ ẹvbo na, ẹna ẹduzọ arọkhua. Ya ghi da nẹ, ẹmwẹ gha de unu mwẹ, I gha miẹn emwi ra wan. Ẹmwẹ gha de unu mwẹ, ọ ye vbene amẹ gbe kpa ma kpọghọ gbọn. Mẹ nọ, Usuẹ, erha ne a ma na mẹ ẹvbo na. Emwi ọvbehe ne a i ru ba ẹre, mẹ i ru nẹ, I tie iran ni gua agbọn na, vbene iran do gbẹn ye owa mwẹ na. Usuẹ wan. Usuẹ. International. Usuẹ. Everywhere o, mẹ nọ, Usuẹ. Usuẹ. I ma ya ekhue kankan, wa tie egbe nọ ye vberriọ. I da o. Ọna wẹ ne imẹ da, emwi ne u ya rhie ọko rrọọ. Ah! Usuẹ wan. Hell! Hell! Dagbọn ne u ye na Usuẹ. De emwi ne uwẹ kere kue o. Ọmọ wa sẹtin mu uwẹ rria vbenian. Agbọn sẹtin wa vbe ye uwẹ khian gan vbe na, ne u ma na biẹ. A khian, a miẹn emwi na ru nọ, wa da nẹ emwi a fail wẹ dee, ne dan. A khian, ẹgbẹ dan, ẹgbẹ igbiagia. Usuẹ, mẹ wẹ tie ẹgbẹ igbiagia. Ẹhẹn. I to gha. Ẹn, u to ghe. Ghe ọtuẹn ne ọdiọn, ọ rre owa ọdọ a. Ghe ne ukpogieva, ọ rre owa ọdọ a. Ya sẹ egbe nọkpa, ọ rre owa ọdọ a. Uyin sẹ egbe iyuẹ tobọ iyuẹ. Ẹ i kpe eha biẹ na, do fi ẹmwẹ na ye na, ọ rrọọ. Ẹhẹn. Iran vbe khọ wẹ, ne uwẹ vbe kpa emwa na ne uwa dee. Ẹ bu mwẹ do ẹzi gha suẹ. Wọ ni gbua suẹ. Wọ ni gbua. Gua. Wẹ kẹ gbe gẹrẹ na, wọ ni gbua. Gua. Ọka. Wọ ni gbua suẹ. Wa gbe wọn. Wa je. Wa gbe. Ra mi na fi awẹ gun ẹ fi run dan. Dẹghe ni ne ni gbua, wa gbe ma nu wu. Usuẹ, erha ru dudie. Erha ru viọ awẹ. Ne a rua o, ọ te de wu ẹvbo na, ẹ ọmwa gha ye obọ zẹ edu nẹ. Dọmọ, baba. Dọmọ. Oyo. Lani, baba. Dọmọ. Ovbi ẹre. Ivbi ẹre. Oyo. Dọmọ. Emọ o. Iran vbe rre evba. Ọ te a sẹ dia? Ọ te sẹ dia. I ya yi igho okhian, okhian ma. Okhian vbe ma, ọ ma vbe ma fo. Ọ sunu. Ẹ, ogieva mwẹ. Wẹ ma do vba ẹvbo owa. Ovbi ẹre ni rre do vba, ọ miẹn ikpia gha ye, mẹ ọ koko ọmọ ni. Ikian bọ mwẹ gbigbe na, ẹ i ya koko ọmọ ni. Emwi u ta na. Ẹ i ya vbe mu ọmọ ni, I na mu ne ọmwa ne ọ mu gha rrie ẹvbo ebo. Ne ọ ya kpa mwẹ ọdivbe, ọ gha rhie igho rre nian, a i gi mẹ rẹn. Ọ gha viọ emwi rre, a i rhie mẹ vbọ. I ma ye vbe lele. Sokpan ọkpa nọ, iye ẹre ne ọ khu mwẹ vbe owa, a ne ọdafẹn mwẹ khu mwẹ fua. Ẹ i rre ba vba, ne u la oghogho. Ghe mwẹ vbe iguẹ, ghe mwẹ vbe iguẹ. Tota, tota, tota. Idobo i rre evba. Iye ghi ho ne ọ khu wẹ fua vbe owa yan. Gẹdẹgbẹ, I tama wẹ na. Wẹ wẹ mwẹ ghi ho ọna. Baba, a lẹ erhunmwu nene ọkpọkpọ mwa. Ne ọ wẹ ne u gu ẹdẹ ẹki. Ẹ te ọkpa ne u gu do. Ọ yi mwẹ wẹ ọgbọmwa ye ese, ẹ i iran khin. Ẹ i iran khin. Emwi eso gho da. De ọnrẹn ne uwẹ ghi ho na ghi miẹn ẹmwẹ ọna, ovbi ẹre ne ọ rre ẹvbo ebo ra iye ne ọ rre owa? Ẹ o baba, I zẹdẹ ọ na miẹn ọkhan ni ru yeye. Rhunmwuda gha miẹn ọkhan ni ru, ukoko mwẹ ne imẹ koko irẹn, ne imẹ ta ra nian, iyanghegbe ne iyanghegbe ba mwẹ ẹmwẹ ọnrẹn, eya i do wi. Ọ ghi gbe. Ọ do gbe. Iye ni, ẹ i mẹ ho ne u gbua. Na wa miẹn ru. Ọbo ne sẹtin kie oya nọ mwẹ ọbo. Te imẹ ta, imẹ kie oya nọ mwa. Emwa ne emwi lọghọ vbe yan, imẹ kie oya nian. Ọmọ ni, wẹ vbe rhie gha rhie nian rhie rrie vbe. Ọmọ ni ya mu kpa na. Igho gha ghi rre yan wẹ ghi bẹghe. Awa wa. Emwi rhọkpa rre evba. I gha khuẹ, u gha dee. Iyọn avba. Ne I mu ukun eso nuẹn. I gha dee dia, ọ wia ota. Dogbota. Dogbota. Uwẹn gha han nẹ, u gha dee ne u do mu ukun nuẹn. Ẹ o, wẹ sẹ avba, wẹ sẹ egbe mwẹ, egbe mwẹ. Mudia, danrọ, danrọ nọ. Ọ ye mwẹ emwi eso ne u gha ru, wẹ gha sẹtin miẹn uki ọfọn rẹn rriẹrriẹ. Uki ọfọn. Uki ọfọn ne ọ ya gba lele. Baba, emwi ọvbehe gia lọ. Ẹ o, emwi ọvbehe, iye wẹ wẹ na miẹn uhunmwu. Ẹ, iye ọ na miẹn uhunmwu. Uki ọfọn ni ya gba lele to. Uhunmwu ni a khian miẹn ẹre. Ọ ma. Kevbe ne ọ vbe vbe odẹ. Na ọni sẹ mu ni otọ. Abi na kọ mi. Ikue o. Ikue o. Ah. Ọsẹ, ọsẹ. Ire gọ bala wẹ gbe ọsẹ. Ọmọ, ọsẹ, ọsẹ. Ọmọ, isu. Aguaboligo yaro. Aguaboligo yaro. Ikan. Ee, gẹmẹ, wọgi. Otuẹ, bọzunu. Ẹ o, mẹ wẹ na vbe iyuẹ ga vbe wu ne iran dọlegbe wu. Ikan, wa kede, wa mu ihẹ rrie. Gẹmẹ o, gẹmẹ o, odorriria miẹn na ye, owiẹ na. Baba ọghan mwẹ rhie evbare mẹ nẹ, I rhie evbare vo nẹ, I kpobọ. Ẹ i na wẹ idan huanmwẹ ne I ya nẹ, baba ọghan mwẹ wu rhie ugban rẹn ọ wẹ o. Ọ na wa rhie mwẹ la owa, ọ na wa gu mwẹ ye owa, I kpoi. Mẹ i zẹ yọ ẹre, I ma miẹn emwi ru, ẹ i na le window, ẹ i na zan fua, ne iran die ọghe ozuẹ vbe edian. Ikan, I miẹn etẹn mwẹ na wẹ ọ ta unu na. Okpia ne okhuo koko, okpia ne okhuo rhie evbare na, ẹ da gbọn ye vbe ọ wẹ ye na. Vbene da gbọn na ye. Wẹ ye wa, ra wẹ ye wa wẹ. La osu ẹkpa gbunu do ya khuẹ, ọ ni sẹ. I, ne uwẹ ghi vba okpia ẹghẹ ọvbokhan, ọ ni sẹ na gu ba. Ah! Ido! Iwunẹ, iwunẹ. Otuẹ. Aro. Ẹmwata kherhe wẹ ne wẹ, wẹ vbe wa zẹ owa, igbiẹmwẹ wẹ ọvbokhan, ọ ye lọlọ ne ẹmwata nọ. Ẹmwata ma wẹ, tama ne uwẹ rhie tama wẹ. Ei! Igho do vba ẹmwata, ọ ma tama wẹ, tama ne uwẹ rhie tama wẹ. Ọ zẹ na viẹ yi. Wa rre wa. Ikan. Wa rre wa o. Ikan. Vbene a ku da wa ne imẹ khe bọ vbe eva. Ọ sẹ na viẹ yi. Ọ lẹ wẹ ọ sẹ na viẹ ẹ o. Ọ viẹ wẹ lẹ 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 wẹ wẹ ọ sẹ na viẹ yi. Ọ lẹ wẹ ọ sẹ na viẹ yi. Gbẹ̀wò, ẹ nà yín. Ọwọ́ ọ̀pọ̀ máa yẹ wọ́n rí nà yín nà gé náà. Ẹ nà yín. Iya. Ló ná kù mí. Ina rẹn, ne I wa zẹ ya gua. Okhuo ne a ya ru ẹzẹ ne Osmanẹs mwẹ. wọlọ ẹre, agbọn vbe I wọlọ igue ẹre. A wa gẹdẹgbẹ na ghi. Iwẹ, Osuẹ, owo, Iyọnigbe ilẹ wẹrẹ. Eva, Iyọnigbe ilẹ wẹrẹ. Eha, I ghi mu mẹ vbe owa na. Osuẹ ne ọ gie mwẹ nọ. Ma miẹn ne ọ gie mwẹ nọ ni. Gọe, I ghi wan yan vbe owa na. I ghi lala yan vbe owa na. Ikan. Agbọn vbe I gha rọ. Wẹ ka mọ iran ho gie iran ho. De ne ọ ghi tọ vbe na, ne u mu yan hu na, u wẹ o, u ta o, u mu o, ọ ma kan wẹ. Evba do wu wa. Ya ho nuẹn. Ya ho nuẹn, u yo wa re. Ka vbe wẹ emwi ye evba. Mama. Na wọ na. U si egbe ne I ya wẹ. Si egbe ne I ya wẹ. Okuomose, Okuomose, uhunmwu wẹ ẹ i mudia yan na. I do mu ẹdagbọn wẹ, I mu ẹn rhuẹ nẹ. A rhie ẹrinmwi ne u ya tota, agbọn na wuẹ, uwu do idi, ọ gbe kandi yẹ, agbọn na wuẹ yeye. Agbọn na wuẹ, gha miẹn. Uwu do idi, ọ gbe kandi yẹ. Iye. Ọna khin. Iye. Ọna. Iye. Ee, wa bu mwẹ o. Iye. Ọmwẹ. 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 Iye. Iye. Wa bu mwẹ o. Ẹvbo. Ọmwẹ. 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 Iye. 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 Wa bu mwẹ o. Ẹvbo. Ọmwẹ. Ọmwẹ. Iye, wa ma wọn. Ẹ o, I wan mẹ. Iye. Iye, iye, owa, ọmwẹ, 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 ẹvbo wa bu mwẹ o, ọmwẹ ghi ra. Iye, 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 wa bu mwẹ o, ẹvbo, ọmwẹ, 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 iye, ọmwẹ, ẹvbo wa bu mwẹ o, ọmwẹ ghi ra. Yamẹzẹ, Yamẹzẹ, Yamẹzẹ. Iye! Iye! Yamẹzẹ, Yamẹzẹ. Tiare o, tiare, tiare. Ọkpẹyẹkue. Imagbe. Dẹgbe o. I te a ka nọ mwẹ ọta na sin. Ẹ wẹ, u miẹn vbene a ru wẹ wa ye fi ẹvbo uhunmwu, I ya ye ighẹ emwi ọ sunu. Nọkhua nọ. Vbọ sunu? Usẹ wa ma ru mwẹ. Ẹmwata. Usuẹ. Ya ye ruẹn wẹ uki iran gbalaka. Ẹ ọ ghi ye na nọ, I wu ghẹ Okumọse. Irẹn vberriọ ọ ghere evba. Amẹzẹ ne ovbi ẹre ne ọ te rre ẹvbo ebo, ne ọ zẹ ghi re, ne ọ zẹ ghi da. A ghi rre wẹ ya mu ẹre khu vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Ania. Ẹ i wa ye na. Mẹ ma rẹn wẹ Okumọse ọre okhuo ẹre mwẹ. Na sika vbe na ya ru ẹkhọ. Ma mẹ ne ọ gu mwẹ vbe owa na ghi sobọ. Iyo a, ẹ mẹ khian ya ye obọ na. Eno, ẹ wa nọ. Ẹ khian khian vbe agbọn mwẹ ya. Ena ya mẹ gha tama ruẹn ẹghẹ ni. Wa do ghẹ ẹghẹ ne owẹ ye gha Amẹzẹ na rre ẹvbo na. Te u gbe izo khekhe vbe ẹvbo na. Ugbo ruẹ ọ gba erha gbari. Emwi okọ nọ nọ mwẹ oibiri. Ne a ya miẹn vbe ọ wa la ẹvbo ebo, ghe te ọ ghi rhie ighe ẹvbo ebo guẹ. Ke ugbo ke emwi okọ, u na wa mu ehia fua. U khian ne uwa khian vbọ, ne ọ ke irun mu ẹmiẹn ruẹ. Ẹ i winna esu nọ. Ẹ i winna esu, ọna ẹ i winna esu, ghẹ mu ne esu yeye. Orhiọn ni ẹre nọ, a i ye obọ ru, ọ si ẹre ne a yu ẹgbe na. Ha? Wẹ nọ, wẹ a dọ nọ guẹ ta kpugbo ẹvbo na ẹghẹ ni. Nana I miẹn nian wẹ, iwẹ, ọ khian ne u rinmwian evbare gie vbe ẹvbo na. Igbagbe la, ẹghẹ ugbo, ọ ma ye la rrie, ọ pia do la ugbo. Ẹghẹ ugbo ma ye la yeye. Osuẹ, wẹ ọ vbe bu mọ dee. Nene ugbo na kha ya ẹghẹ ni, wẹ ya, wẹ unu ya tama wẹ ugbo na ghe mẹ ka wa vbe a gbẹdẹ yi, ghi ka ẹmwẹ ne ọ yin vberriọ. Mẹ ye vbe uwẹ. Nọ, ke kankan lele abi ba khian. Ugbo wẹ mu sẹ vbe wẹ dede wọn ugbo yeye. Wẹ ka ma wo wo no ni ẹmẹ. Ẹmẹ ni sọnrọn nọ. Di de mu ẹmwẹ otegbe mwẹ ma wẹ. Nu do ya gie ẹmwẹ nọ, ka ma do a te wo no ni nọ. Ghẹ ghe ọni, ẹki ne wa do ni igho rere miẹn vbọ. Ọ ghi mọ, ọ ghi khọ nian. Ne iran re vbọ, ne iran da ẹda, ne iran khian, e i khian. Evba ni, ẹ i mẹ na vbe sa ne uwẹ vbe uwa rre. Mẹ i miẹn evbare nian. A ru ma rẹn. Igbokan na wa wẹ la, gu ma te ma gbọntẹn mwẹ ghẹ, ne u sọ ni ya fẹ ra. Emwi ọvbehe rrọọ, ọse mwẹ. Ghẹ gie ekhue muẹn, ghẹ lele wẹ agbọn wẹ, a lele emwi ne agbọn khian ta. Wẹ gbe rhie ọpi ugbo, wẹ gbe la ugbo, ya gbe ulẹga ye okọ wẹ ya. Ne usuẹn a mu ugbo. Osuẹn ghi sẹtin. Ya gbe ke wa, ya gbe ke wa rrie. Wa rrie. Mọ ghi rẹn ẹghẹ ni. Ma gbe. Eke ne ọ khọn wẹ u gha rrie. Oko ni wẹ irẹn gha bu ọse irẹn odeghe ọ ma rrie, igho ne ọ khuẹn vbe ẹkpo, ẹre irẹn ye nẹ. Osuẹ. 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 Osuẹ one. Osuẹ. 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 Osuẹ one. Osuẹ o. Osuẹ o. Osuẹ o. Osuẹ one.